Universidade Oriental Timor Lorosa'e, UNITAL, realiza serimónia judisium ba dala 11 tinan akadémiku 2022, ho totál estudante 30 husi Fakuldade Ekonomia. Serimónia judisium ba dala 11 tinan akadémiku 2022 ne'ebé realiza sesta-feira ne'e iha salaun UNITAL Becora, Dili. Judisium husi Fakuldade Ekonomia na'in 30, kompostu husi feto 18 no mane 12 ne'e, mai husi departamentu tolu, mak Departamentu Jestaun, Departamentu Kontabilidade, no Departamentu Siénsia Estudu Dezenvolvimentu. Dekanu Fakuldade Ekonomia Casimiro Soares husu atu labele orgullu no kontente ho judisium tanba kompetisaun ne'e barak liu iha merkadoria. Matenek ne'ebé hetan atu serví no siénsia atu kompete. Ha'u-nia mensajen badak ba judisiáriu sira, labele orgullu no kontente ho judisium ida ohin. Tanba kompetisaun ne'e barak liu iha merkadoria. Entaun, matenek ne'ebé ita hetan atu ba serví. Siénsia ne'ebé ita hetan atu ba kompete. Tanba ne'e mak prepara an didi'ak, tun ba terrenu karik, lori buat ne'ebé di'ak ba serví povu no nasaun. Lori buat ne'ebé imi hetan ne'e atu ba kompetitivu ho sira seluk. Atu nune'e mundu merkadu ne'e bele preenxe netik buat balun ba ita-boot sira. Ida seluk mós labele dependente liu ba governu ka ajénsia sira seluk ne'ebé atu kria empregu ba ita. Maibé tenta oinsá mak kria empregu rasik ba ita-nia an tanba Fakuldade Ekonomia mai ho moto ida, ekonomia no negósiu. Ema ida-idak bele kria empregu ba nia an, atu nune'e bele fasilita maluk sira seluk ne'ebé mak daudaun ne'e presiza ita-nia tulun. Liuliu ita-nia família, komuniti viziñu sira ne'ebé presiza liu ita-nia matenek atu ba serví sira. Fakuldade Ekonomia mai ho nia moto ida, ekonomia ho negósiu. Ema ida-idak atu bele kria empregu nia an rasik, atu nune'e fasilita sira seluk ne'ebé mak daudaun ne'e presiza tebes tulun. Reportajen Vitoriana Brites, Televizaun Timor Post.